Pan rydych chi'n gyfforddus yn tynnu gyda llinell rhif, dyma yw'r cam nesaf. Felly, dwi am ddechrau gan rhoi y swm 53 tynnu 11. Rydyn ni'n gweud mae gwerth y 5 yn 53 yw 50 ac mae'r 3 yn gyfateb i 3 uned. Felly, os ni'n rhoi y penawdau degau unedau, dwi'n rhoi 50 o dan y degau ac 3 o dan yr uned. Nawr, mae'n bwysig cofio tro hyn bod rhaid rhoi y rhif sydd ar ddechrau'r swm yn gyntaf. Oherwydd pan rydyn ni'n tynnu, dyn ni'n methu symud y rhifau o gwmpas. Wedyn rydw i'n rhoi y rhif nesaf o dan o eto, felly 10 ac 1 uned. Unwaith eto, mae'n bwysig dechrau o'r unedau, lle mae 3 tynnu 1 yn gwneud 2, mae 50 tynnu 10 yn 40, lle'n ateb ni yw 42. Nw'n ni drio'r enghraifft yma nawr gyda'r rhifau mwy, os ydyn ni'n edrych ar y rhifau yn eu cannoedd. Felly, enghraifft, 345 tynnu 123. Felly, rydw i'n dechrau gyda'r rhif gyntaf, tro hyn rydw i angen cannoedd degau unedau. Felly 345 tynnu 123. Rydyn ni eto yn dechrau o'r unedau, lle mae 5 tynnu 3 yn gwneud 2. Mae 40 tynnu 20, lle ni'n symud ymlaen i'r degau, 40 tynnu 20 yn 20, 300 tynnu 100 yn 200, sy'n ateb yw 222. Nawr, yn olaf, rydw i eisiau dangos un enghraifft sydd yn gallu bod yn heriol, ond i ddangos i chi sut i wneud e. Felly, os oes gyda ni rhif 3 digid, tynnu rhif 2 digid. Eto, rydw i angen yr penawdau cannoedd degau unedau a rhoi y rhif cyntaf. Felly, yn y cannoedd, gen i 347 tynnu. Nawr, dim ond 2 digid sy'n yn 12, felly dydw i ddim angen rhoi dim byd yn y cannoedd, neu rydych chi'n gallu rhoi 0 yna. Yn y degau, rydw i'n rhoi 1, ac yn yr unedau, mae gen i 2. Dyma pa mae hwn yn gallu bod yn heriol os ydyn ni anghofio bod dim byd o dan y cannoedd gyda 12. Lle dechrau eto gyda'r unedau, 7 tynnu 2 yn 5, yna symud ymlaen i'r degau, 40 tynnu 10 yn 30, ac yn y cannoedd, 300 tynnu 0 yn 300, lle'r ateb yw 335. O dan yr asyniadau, mi fydd cwestiynau lle chi'n gallu ymarfer hyn. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, cysylltwch gyda fi. Diolch!